W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez buď z wami. Lubi ostatni, lubi bracia a sestry w kniezu, wy widzicie, przychod je czyniony na skodach, oczekuje nas nešto, posidniemy się. Tute żółte rubiszko symbolizuje dżęca słońca. One skadza rano, a so wieczor zaso kuwa. Każdy dzień dże horje a dele. Runia naszemu żywieniu. One dawaja wierzki a doły. Dżęca je dzień, kiż nie zaczuje so tak wiesele. Je swiedzień kuduch duszu. Tuż je nam husto ciężko wokoło wutroby, dokaż dopomínamy so na naszych lubych zemrytych, koci šižo viac tu na zemi nesu. Chude duše, to je pak tež svedžen, za kotro sme roje našich nebojich uporядili a s hauškami a svečku přihotovali. A im s tym tu na našim kirchove ich posledne bydlenčko renje vupešili. Możemy to troszkę przyrunać z narodninami albo svedzeniem, na które sme przeproszone, a ke kotremu zamy rady kwitczel albo kwitku sobu. A dokaż w naszej kończynie kwitki proszcze zimu a zmierzch nie wudzierza, zamy ke wupyszeniu w zimie, hauszki a znano małke debenki, a stajnie świeci so też świeczka jako symbol zroastanienia a wiecznego żywienia. Dżęsniejszy dzień świeci so o siebie zajímawe dalekowo tu, w Meksyku. Dia de los Muertos so swiedzień tam mianuje, kiż by na przykład w Disney w filmie Coco so objednał. Bydlenia a porebniszcza pysza so z kwiatkami, świeczkami a pisanymi śmiertnymi symbolami. Oni wieria do toho, zo so na tutym dniu dusze zemrytych ke swojbam rocza. Zbychu je wopytali, a z nimi pisane swiedzień z jedzbu, huczbu a rejemi swiedzienli. Tuż wupołoża so oranżojte a żółte kwietki, kajż przestręc wod domu hacz ke kirchowej, so bychu so zemryci wieszcze ke swojbnemu swiedzieniu namagali. W obrazy swoich zemrytych staja so doma na pyszny wołtak. Swójbny domjacy wołtaki, które są tu pola nas we wóżyczy z waśniom, dola zawieszcze je mnoho swójbów, kiż maja przyłszym w obraz ich zemrytych doma stejo, a so tak na rjane czasy z nimi dopomnieja. Tež, když ma svedžen kudych dušo za nas nano bole zrudny a ciężki charakter, możemy se juns nano tež wažić, jako osobity dzień albo osobity termin na naszych lubych zemrytych na wszelakie właśnie spominać. Hacz staj to debenie albo pytroczku na kirchowe, albo hacz su to osobite obrazy doma. Smiemy sobą proszcze dziakować, zo je wun nasze żywienie na niekajke właśnie ze żywieniem naszych niebojich związał. Smiemy so też na zasowidzenie w niebiesach nadzieć. Nic opomínamy so, kajcy przed Bohem stojimy. Smij so nad nami, knieże. Bo pokaż nam, knieże, swoją smilność. Spuszcz a wodę nam nasze rychy, všeho mocne a miłościwy Bóg, a dowiedz nas k sobie, do swojej krasności. Kyrie eleison.
Christe eleison. Kyrie eleison. Modlmy się. Wszechmocny Boże, swojego Syna si jako dobyczerja nad śmierciu k swojej prawicy powysił. Poprzej swoim zemrytym służebnikom a służebnicam podziel na jego dobyczu, żeby ku Tebie swojego Stworiciela a umożnika widzieli od oblicza k obliczu. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Czytanie z drugiej knihy Makabejów. W onych dniach zariadował Judas zbierku pieniędzmi z wojakami, a posła około 2000 srebrnych drachmów do Jeruzalema, żeby so wopor za rych woprował. Z tym jednaše won jara renie a nadobnie. Jedzie na zmortwostanienie myślił. Gdyby won mianujcy do zmortwostanienia padnienych nie wierzył, by cyle nietrzebne a śmieszne było za martwych so modlić. Won myśleše też na to, zo kowa so za tych, którzy są pobożnie na wieczne wusnyli, cyle krasnam zda. Świata to a pobożna mysl. To dla zariadowa won wopor wujednania ze zemrłych, zo by ich rycha wumožił. Słyszeliśmy słowo Boże. Chrystus wczera, Chrystus dżęca, Chrystus na wieki. A kryczy kniez, jasem zroła stanienie a żywienie. Kujżdy, kiż je żywy, a do mnie wierzy, nie umrze nigdy na wieki. Chrystus na wieki. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynienia po Janu. W onym czasu, gdyż Jezus do Betanii dojdzie, najdzie Lazarusa hižo 4 dny w rowie pokowanego. Betania bieše blisko Jeruzalema, około 15 stadiów zdalena. Mnozy Żydzi bychu k Marcie a Marii przyszli, zo bychu jej dla bratra pokojeli. Gdyż Marta usłysza, że Jezus wyjdzie jemu naprzeczo. Maria pak wosta doma siedzi. A Marta rekne Jezusej knieże, gdyby ty tu był, nie by mój brat umrył, ale też netko wiem, że Bóg ci da, o co szkuli jeho poprosisz. Jezus je prawi, twój brat zaso stanie. Marta jemu prawi, wiem, że zaso stanie na zrołastawaniu posledni dzień. Jezus je rekne, ja sam zroła stanienia a żywienie, štož do mnie wierzy bude żywy, wyrniesz umrył. A każdy, kiż je żywy a do mnie wierzy, nie umrze nigdy na wieki. Wierzysz to? Ona prawi jemu, aj knieże, ja wieruję, że se ty Chrystus, Syn Boży, kiż ma na świat przyjść. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratstvo, lubi sestrowie kniezu, lubi osadni, wopomnienie kudych duši je jeden ważny dzień. Dzień cichego wopominania. A to se poskyči, kaj sme spočatnie slyšeli, w nazimie postajić mału świeczku, kotraż ciemnotu rozswietla, kotraż
je nam ze znameniem lubosće a opominania. My dženca spomíname na ušitkich o tym rytych, tež na tych, kotrych smierć sami nesme doživili, kotrzy su ve všelakých obstojnošćach zemreli, možno ve cuzbě, samotní, za nás překic, neujednaní, od nikoho navědome braní. Naš pačer za nich je zastupny pačer. My sme ze smierču živí a to všedne, tež když to drudy dlouhý čas našeho živenia na sebi nedoživíme. Gdy je docela so první raz tak opomeno stało, to by leta 998 w Cluny, jeden kloštor francoski. Drugie jedna to svedčeše tamniejszy abt odilo w opomnienie kudych duši. A to je so tak zadomniło, to so burze po všej Europie rozšíří. W 15. stotku bieše osobite češćovanie w španijskiej. Z leta 1915 so opominanie odmeje po všej cyrkvi. Včera hakle so mieli svedźeń, wysoki svedźeń samo všech sviatych. Cyrkev je přeprosila k zhromadnemu džakowaniu, k kvalbie. A dženca my se zetkamy k opominaniu kudych duši našich zemrytych, so bychmy za nie prosili. Když ją takie przemyslujemy, što to poprawą oznamienia słowa dusza, seele, niemsce. Te słowo so jara wszelako używa. Prede by tak, gdyż su so ludzie liczyli, nie je so ryczało o ludziach, ale je so ryczało o duszach. To je so prawo, że se tak a tak bydla 200 duszy. Gdyż nikoho jako przykilnego dożywimy, luboho prostsze, prajmy, to je dobra dusza. O tym, kiż so cyle hori a za swoje powołanie praji so, wunnie to z ciłom a duszu. Nie wiem, gdyż bych przed niekotrymi dniami so stupił nidzie, a so praszał ewentualne szuleriów, hać wiedział, że to słowo dusza, seele, oznamienia, hać bychom mi mogli odmówić. Serbski liczy Buchu stano prajdi dusza, hoj, to ja wiem, że to ja, każdy dzień doma so duszwemy. Nie wiem. We wulkom jeszcze znano ani z tym słowom niczo nie bychu mogli zapoczeć. Można też, żebych nikogo zetkał, kiedyś by mi prawił, dusza to je to najnudzkowniejsze, tam, gdzieś Bóg człowieka nareczy. Są też ludzie, którzy cele odpokazują, wszystkie prasze na wierę, ateistcza albo samo agnostikorio. Odmowu od nich bych ja dostał, nie wiem. Gdyż pak se otworene, a ze wszelkimi ludźmi se do rozmowy dasz, potom Boże pytniesz, też człowiek, któryż o sobie prawi nie, Boha nie, niczego o Bohu no chce wiedzieć, nie wiem. Boże sam da spoznać, że je so dawno hižo z Bohom rozestajał. Zete Paweł je takich ludzi też zetkał, a i jeszcze ważne, wun je ranego dnia stupił do jednego templa, w którym były najszelakorysze wotary natworzone za toho Boha, a jeszcze jednego, a potom wotar tomu neznatemu Bohu. A wun je so stupił przed ludzi a prawił, wiesz czego, tun, kisze neznaty, to je tun, kiše mnie do swojej służby zwołał, a je him o Jezusu powiedział. A oni byli tak zahoreni, to su od toho dnia Jezusie so przywobroczyli. W apostolskich skutkach możemy o tym czytać. Sztuż chce Boha namakać, tak prawi Salomo w knihi Králów, tun trzeba słuchać su wutrobu. Sztuż nie jak mane słuchać, nie będzie słyszeć. Cyrkev przeproszuje nas po takim dženca k spominaniu na ušitkich, kotrzy su stawiznu swoje dusze z Bohom hižo dopisali.
kociż smieđa nitk Boha od oblicza k obliczu widzieć. My myślimy o sobie na wszystkich tych, kociż sme sami znali, kociż są nam przez łybne stawizny bliskie. Možno trošku to tak bude, když na svojich myslíš, to je čisto biedno, se zrudne, zmotane, dokež stano nie se mógł wszystko dopowiadać przed śmiercią. Stano nie se mógł słowa dżaka uprać, abo zemrety je niezrozumienie został. W tutych dniach na kirchohić, za všim tym w myślach, wstupić krój, zaswiecić świeczku, so pomodlić, wujedna, dołupieni żadość, czego poruczamy naszych lubych Bohu, a prosimy, żeby on im zdokonenie darił. Chrystusowa śmierć a jeho zrowastanie to stej, który zbudza by nas nadził na zdokonenie. A runie toho dla, so zas a zaso za naszych zemretych modlimy, knieże daj im wieczny odpoczynk. A wieczne światło niech im świeci, niech odpoczywa w pokoju. Amen. Na kudych duszach wusmierimy mysle na nasze żywienie a śmierć na wosebite waśnie. Tużcie prosimy. Bożo, Ty se nam żywienie darił. Wspominamy dżęca na naszych lubych zemrytych, kociż hižo tu mjez nami nesu. Prosimy Cię, wiedz ich do Twojej wiecznej lubości, a daruj im żywienie w Twojej bliskości. Trosztovacy Boże, myślimy dżęca na wszystkich, których żaruja o lubeho człowieka. Daruj im troszcz w butrobie, a wistotu, że bychu im ziemię nie opuścić. Pomagaj im czmowy czas przetrwać, tak so bychu światło a nadzieju zaso namagali. Dobry Boże, pomaj nam, so bychmy so przeco zaso na naszych lubych temeretych dopominali. Jenoż tak su dale w naszych utrobach żywi. Bożo, cyrkej tu w Kruščicach je wobdata od kirchowa, na kotrym smy tyž včera za sorowy żonować dali. Pomhaj nam, kirchu nic jenož jako zrudnu miestność widzieć, ale jako pisane dopomniecze pełne żywienia. Bożo, wszystkich ludzi chcemy dżęca też na tych
myślic, na których nikt tu hiżo nie pomina, a których miena są hiżo zabyte. Daruj też im podziel na wiecznym żywieniu w radości. Na Tebe, Bożo, chcemy całą dowieru sadzić, dżęsa, a wsie dny haczno wieszczoszcze. Amen. Modlcie so wszyscy, żeby się moja wasz łopor spodobał Bohuszemu mocnemu Ojcu. Knieże Bożo, przyjmij dobrociwy łopor za wszystkich w Chrystusu zemrytych. Wyswobodź ich przez tutun junkrotny łopor z puto śmiercze, a daj im wieczne żywienie, i se żywa kralujesz po wieki na wieki. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so kniezy naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudna, sprawne, zdobne a spomożne. Zostoci stajnia, szudzie dziękujemy knieże światy Wódcieżo, mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego knieza. Przetoż on jest pomożenie świata, żywienie ludzi, zdrowa stanienie martwych. Przez niego chwala Twoją krasność, Angelio, z wiecznością so radują przed Twoim obliczom. Z nimi daj też nasze włosy so zjednocić, a wyskają śpiewać.
Woprawdźe światu sy knieże, a z prawom czekališa Twoja służba, przetoż przez swojego Syna naszego knieza Jezusa Chrystusa z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego wożywiesz a świecisz Tyś on świat, a gromadzisz się nieprzestajnie swój lud, zoby so Twoje miano czyste woprował od słońca skadzenia, hacz do jego kuwania. Pokornie Cię, knieże, prosimy, postytujte nasze daraj przez swojego Ducha, zobyś Ty byłoj ciło a krwi Twojego Syna, naszego knieza Jezusa Chrystusa, kiedyś nam poruczył tute potajemstwa świecić. W nocy, by kotryż bu śmierci udaty za un klip, dżakowasze soci, żonowasze jun wamasze, a poda jun swoim uczobnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotryż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so, żonowaše, a poda jun swoim uczobnikam prajo, zmiče a piće šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k odawaniu rychu. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potajemstwo wiry. Wspominają tuż knieże na Twojego Syna, wozywiamy Jego wozbożliwe cierpienie. Jeho hordozne zrowastanienie a do niebezpiecza, a czakamy do niż nie przyjdzie. Dżakuni, wopro tutun żywe a święty wopro. Prosimy Cię, zladuj na dar swojej cyrkwy, przyjmij woprowanie jenio, przez kotreż chcesz Ty być ujednany. Żył nas z ciałom a kreju swojego Syna, zobychmy z Duchom Świętym napełnieni byli jedne ciało a jeden duch w Chrystusu. Wun jest nas czyni Tebie wieczny dar, zobychmy zdobydzi to dospěli z Twoimi uzwolonymi, ze zbożnej knieżną Boha Rodzicielku Mariu, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi martyrami a ze všemi świętymi, na których zastupnu prostwu przed Tobą so przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego ujednania prosimy Cię, knieże, niech Ty pokojej a spomożeniu všeho świata. Skručuj swoją cyrkwi na jej putnikowaniu na ziemi we wierze a lubości. Skručuj swojego służebnika, naszego bamsza Lea, naszego biskupa Heinricha a zromadność biskupów ze všemi duchownymi a ze swoim umoženym ludom. Wusłysz mi we wyczce, bo tutaj jest swoje osady, kotruż se tule zromadził. Zjednocz ze sobą wszystkie swoje pozymi rozbrojene dzieci. Wspomnij też o naszych zemretych bratrów a sotry a na wszystkich, którzy su Tebie so spodobają, z tutej czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, to so nadziejamy, zobychmy z nimi Twoją krasność używali. Bo to Cię prosimy przez Chrystusa naszego knieza, przez którego Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Boże wszeho mocny wodźce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Kurce naszej przeproszuj dzieci sem kwotary, pójdzie tworimy wielki kru, na lewo na prawo. Robimy nasze wódce. Wałka, co to też chodzi sobie uczynić. Wódce nasz, idź z nieba, świętego Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stańco Twoja
rozprzestrzejmy swoje uce, jsme otvorení. Umož nás, knieže, od všeho złego, a daj mile pokoj našim dňam. Smí so nad nami a pomhaj nám, zobychmy otrycha přeco swobodni, a především zamučeniom věstči očakovali zbožnu nadzieju, a příklad našeho zbožnika Jezusa Chrystusa. Przeto jest Twoje królestwo, a moc, a kasność na wieki. Amen. Wytworzymy jeden króż, zaczniemy już. Jezusom, Ty nas k Ciebie uważ, rady jsme przy Tebie. Przez Ciebie wiemy, że nam można pokoj przynieść na świat. Twój pokoj. Tu lacie prosimy, a się przyjemy pokoj knieza i stajny z Wami. Nauroczcie się do ławki, kajcie tam na lewo na prawo pokoj z Tobą. Jenio Boże, Jenio Boże, Jenio Boże, Lejcie Jenio Boże, Gotreż zebiera rychy świata. Ciłokres. Ciłokres. Ciłokres.
Modlimy so. Smilny Bożo, przyjmij tutun wopor a zmiesto nad naszymi niebohimi. Czyńcy se ich za swoich przyłzał, daj im nitko wieczną radość przez Chrystusa naszego Knieza. Dżęsniejszym wozebieniam, jako prynje zapłać Bo za wuhotowanie dżęsniejszych kemši. Odpusk za kude dusze może każdy wierywy siednie zdobyć, a to hać do 8 novembra z łopytom Kirchowa a modlitwu za zemrytych. W Kroszczycach dżęca niszpo nie. Za tydzień 9.1. je niszpo tu we Farskiej Cyrkwi od Bractwa Świętego Boszczana wuhotowane. Różuc modlitwu we Farskiej Cyrkwi od ponedźela do piatka oznaczony cicci. W Kloszczerskiej Cyrkwi niedzielu 2, wutoro 18:30, sredu rano we 8, piatk 18 We Worklecach wutoro 18 a czwartk 17:30. W Horkach dżęs za tydzień 17 przy Kopolaku za Hanu Šircec. Przychod do niedzielu je kolekta za osadu pastajena. Utrome zapłać Bo prajmy za šćirovace dary, za osadu junu 350 € a junu 100 € za cyrkej junu 50 €. W zbierce za światową misjon dari so w Kroszczycach 1995 € a 3,5 centów. W klosztrze 914 € a 15 centów. Seniory w Worklecach zetkaja so wutoro rano 8:30 w Kapałce. Szulskie kemše w Kroszczycach tutun tydzień nie są, też w wikarii nic. Kemše w Dobrošicach są sredu 18 W Worklecach czwartk wieczor kemše nie budu. Sredu 5.1. 1 są w Worklecach kemše, a to domu Świętego Jana za zemretych obydleriów a sobudziewaczeriów. Cicha święta godzina przed najswiętszym jest czwartk wieczor 18:15 w klosztrze. Prynowoprawienska wuczba w wikarii a Kroszczycach je tutun tydzień po planie. W Worklecach pak tutun tydzień prynowoprawienska wuczba nie. Kolpingowce zetkaja so czwartk wieczor na po 8 swojej sydorni z rabiu Stolberg. Szuleriów 9-letników przeproszujemy na firmowanski przychod. W Kroszczycach 27 novembra, kaž tež 4. a 1. decembra. Stajnie 19 do 20 godzin na fare. W wikarii 26 novembra, kaž tež 3. a 10. decembra, 6 niemska skupina, 7 serbska skupina. Stajnie na wikarii. 16.1. volimy osadne przedstawicielstwo. Volič maja so z kandidatów 3 osoby. Wolby przewiedziemy w Pančicach Kukowie na wikarii od 8:30 do 12 w Kroszczycach na fare od rano 8 do 16 Przyzamknie so uliczenie wosu na fare. Nieswara Andros od 3.1 do 6.12 nasze wosadże albo wotrowe służby nima. Ja sam tutun tydzień też precz, nie jestem w służbie, nauroču so, tak so sam za tydzień zase tu, niedzielu, w nuznych padach pytaj, czy proszę pomoc przez farski biuro. Boriad Bożej służbą, pondzielu rano, za zemretu Madlenu Šoučinu a manželsko Jurija Zlena. Utoro rano za kude duše skazana z Kroszczyc. Piatk wieczorny za zemretego Pawła Szefera, manželsko Heinžu, syna Klausa, nučko Matija a Boska, a za zemretych sobo Šeferec a Bizoldec. W sobotu przedniedzielskie za zemretu Heinžu Lukaszowu z Kroszczyc. Dżęs za tydzień rano we 7 za zemretu Mariu Domaszczynu a manželskiego Michała, kaž żywych a zemretych słubnych z Horką, dopona za osadu. Na po 11 za zemretu Annemarii Brycczynu a manželskiego Franca z Kopšina, kaž za Hansa a Edelgarda Zawadzkiego z Niedzichowa, a potom dwumaj niżpo Bractwa Świętego Boszczana. Ja zetkam dżęsa wieczor Zoltana Czomana w Watykanie, mam tam jedno przebywanie, będę mi to obstarał, a znano so jutce, albo zajutrzejszym ze Florenem Morzem zetkam,
ja bieru potom sobu wiezo postrowe z osady za nadziejam raného przebywania. Mamy niektóre wiece zryczeć, dokiż kletu chcemy w februarze potom do putników drużków dochoma odmieć. Tam je tak, to są niemale 100 przyzewiene drużki a hotwańcze, a miestem mamy jeszcze czakanską liścinu, działamy na tym, że możemy ewentualnie jeszcze ten trzeci bus zariadować. Tak daleko k tomu. Wam wszystkim przeję żonowaną woczastwa co niedzielu, prośmy Boha o jego żonowanie. Jest Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.